Yesu nabahezagire. Turashima Imana Data wa twese. Imana yongeye kutugirira neza ikadutera iteka kongera kuba mw'ishengero ry'Imana cyangwa se kubona igitondo ciza. Hanyuma rero tugashimira n'inama y'abarongozi bansi natwe batwiyumvirako. Hama muri make izina n'ishimira Imana Viatori ububwiriza ni mu Kivuvu. Sanzwe n'umunyeshuri wa Bibiliya mu gashikanwa. Rero ishengero ryo mu Kivuvu n'umuryango n'abanyeshuri twigana bumvise ko tuzoza hano basi badutuma intasho ni muzakire. Turabijambo ry'Imana ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko. Dusome igice ca 10 ku murongo wa 46. Ijambo ry'Imana narose rivuga ku mpumyi. Turasoma haravuga ngo Yesu muri impumyi yitwa Barutimayo nuko bashikira Yeriko. Akivali Yeriko n'abigishwa biwe n'ishengero ryinshi. Mwene Timayo yitwa Barutimayo umusezi w'impumyi yari yicaye iruhande y'inzira. Yumvise ko ari Yesu Umunyanazareti atangura gutakamba ati, Yesu mwana wa Dawidi ngirira imbabazi. Abantu benshi baramuzibiranya ngo ahore, ariko arushiriza cyane gutakamba ati, mwana wa Dawidi ngirira imbabazi. Yesu arahagarara arababarira ati, mumuhamagare. Bahamagariye impumyi barayibwira bati, humura va hasi araguhamagaye. Nayo impuzu yayo irabaduka yegera Yesu. N'aya majambo y'Imana mwemwera yampaye kugira ngo dusangire. Dusomye nk'ubutumwa bwiza bwanditswe n'uyu Mariko. Uyu Mariko ntiyabonye Yesu, ariko Mariko yabyaje ubutumwa bwiza na Petero, kandi uyu Mariko niwe yagenda yandika ibyo Petero amubwiye. Uyu Mariko n'umwe atazise ariko nyina ni wazwi yitwa Mariya. Mariko rero mu kwandika yanditse aya majambo ko Yesu ari umugurano w'Uhoraho. Iyi mpumyi rero yitwa Barutimayo ngo yari impumyi yama yicaye ku nzira asegerereza. Impumyi uriko urayiyumvira ko canke mwama mwayibonye iriko irasega, nimba ari uwiseze uruwihaye umuhwi uruwihaye udufaranga, hariho n'abayirenga bakayiha igipapuro kubera abacabona. Mu Kayanza hari impumyi yari ihari rero ikazisega, uwiseza ahubwo acafata uruba yaseze ifise amafaranga mu ntoki. Hanyuma rero we yariseza aho kuyiha acayitwara na yayandi yari ifise, acasiga mu gipapuro acarigiye. Yari impumyi. Rero ijambo ry'Imana rivuze ngo iyi impumyi igihe cyayo cyo guhumuka kiragera, irumva ijwi rya Yesu ngo ari kumwe n'abigishwa bariko baragenda bavuye Yeriko. Hanyuma rero iyi mpumyi irumva ko ari Yesu ahita ngo ikirasemerera ngo, Yesu mwana wa Dawidi ngirira iki? Ngo ngirira imbabazi. Abigishwa ngo nawe bari kumwe bavuga ati, hora panga. Nayo kuko yari yigorewe ngo ishushinda gusemerera ngo ngirira imbabazi Yesu mwana wa Dawidi ngirira imbabazi, kuko yari yigorewe. Yesu ngo acahagarara acababwira ati, nimumuhamagare mumubwire aze hano. Rero abigisha ngo wese agenda kuri ya mpumyi tiva hasi vyahwega, araguhamagaye ngwino caha ukora induru ngaha, kuva aho waborogeye ca ngaha turabe ko wotekereza. Nawe ngucita impuzu yayo kuko yari igoye, kuko yari yumvise ngo aramuhamagaye. Iciyabaduka ikiza gusangana Yesu nawe badamura agomba ko gukorera iki. N'ayo majambo y'Imana birashoboka mu buryo bw'impwemu ukabugereranywa n'impumyi, mu buryo bw'umubiri
Yesu mwana wa Dawidi vya bindi naracumwigirira imbabazi. Yesu arakubwira ati ngwino. N'aya majambo y'Imana numvise abayumvise mukayakira Yesu n'abahezagire. Nagahezagirwa Yesu. Turagushimiye ko wagiriye neza impumyi yari igowe igihe kiragira mwami iratabagwa. Gira ishengero ryawe rireke kumva amajwi y'abadayimoni wabwira ati gumaha, ariko mwami baze kuri bo bagirire neza mu izina rya Yesu. Mwami wacu Yesu Kristo, urakoze turagushimiye. Izina ryawe ni ryiza kandi izina ryawe riratabara, izina ryawe rirabohora umuntu akabohoka, izina ryawe rirahumura impumyi ikabona kubw'iryo zina ry'ububasha, izina ryawe rirakiza umuntu iyo ari kure cyane mu byaha, rikamukwega rikamukurayo rikamugirira neza agasa neza. Izina ryawe niryo ryakoze ibi, izina ryawe n'igitangaza niryo twakirirwemwo, kuko atari n'izina ryahawe abantu ngo dukirizwemwo. Warakoze Yesu, watugiriye neza, uragahezagirwa Mana. Turashimye amajambo, urabohora n'umunsi uracabohora n'umunsi uracatabara. Hari abantu bameze nk'impumyi bamerewe nabi, hari abantu bari mu kaga. Turasenze Imana yo mwijuru, uyu munsi uje kwiyerekana nk'Imana uzoba ukoze zigira abakozi bari inyuma, ubasiga amavuta ubanezereze Mana, uhagarike mu bwiza bwawe. Uzoba ukoze, turabigushimiye mu izina rya Yesu umwami wacu, amen.